Къостайы рӕстӕджы Пятигорскы Лермонтовӕн гом кодтой цырт. Къостайӕн уыцы ран ныхасы бар уыдис, мӕ ныхас кодта Иры номӕй. Мӕ бакасти се мдзӕвгӕ Лермонтовы цырты раз. Перед памятником Лермонтова. Кӕй цензурӕ уыдоны ввахс нӕ бауагъта, фӕлӕ газет «Северный Кавказ» цы тӕфӕфыст амӕй бӕлвырд уыди, Къостайы раныхасӕн дзы мбал нӕ уыди, Къоста цы мдзӕвгӕ бахаст, ахӕм дзы нӕ уыди. Мӕ кӕй Къостайы ном хиадӕй ноджы тынгдӕр ныхъхъӕр и ӕнӕхъӕн Кавказыл. Алы ранмӕ дӕр ӕххӕссыд йӕ къух. Нӕ фӕллади. Къоста уыди музыкант. Пианинойыл Къостайы хуызӕн ничи цагъта. Къоста цы нӕ кафт зыдта иронӕй райдайгӕ, ахӕм ын нӕ уыдис. Къоста уыди актер. Иу пьесӕйы баззади Дуня, ма дзы сӕйраг ролы у студент Сомов. Дуняйы ролы хъазыди Цӕлыккаты Анна, Сомовы, Светловы ролы та хъазыди Къоста йӕхӕдӕг. Мӕлодам сӕ сӕсрывӕрдтой Пятигорскы. Мӕ кӕй хъӕуы, алы хъуыддагмӕ уыди арӕхсын. Ер куыд нывгӕнӕг, афтӕ уый нал дзурдзыстӕм. Къостайы нывтӕй махмӕ цы баззади, уыдоныл Къостайӕн йӕ къух фыст ис. Фӕлӕ Къоста фылдӕр хӕст кодта йӕ уӕззау царды бонты Херсоны дӕр, Ставрополы дӕр, Дзӕуӕджыхъӕуы дӕр аргъуанты закъазтӕ. Аргъуанты закъазтӕ. Йе Цӕгат Ирыстоны зӕххыл ӕртӕсӕд йӕ фылдӕр аргъуантӕ. Ма дзы иу рӕсугъддӕр у Алагир аргъуан. Къостайы рӕстӕджы уыдис уым иу кънйаз Гагарин, Мӕуи сарӕзта. Мӕуи цы нӕ нывгӕнджыты ӕрхуыдта, фӕлӕ-иу сӕ асырдта, йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты. Стӕй йын чидӕр загъта, афтӕ-мафтӕ Къоста хъӕуы рӕстӕджы Дзӕуӕджыхъӕуы уыди. Ссардта йӕ, бакодта йӕ, ме зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ма абоны бон дӕр уыцы аргъуаны хуылфы цы нывтӕ уыдон сты Къостайы къухӕй арӕзт. Алагир аргъуан чи фена, уый йӕ бамбардзӕни, Къоста цахӕм нывгӕнӕг уыдис, уый. Тугъанты Махарбег йӕ сӕр ныллӕг кодта Къостайы раз. Тугъанты Махарбег ма иу ран афтӕ фысти: Къоста сабитӕ дурсӕтджытӕй дарддӕр куы ницы нынныв кодтаид, уӕддӕр уыдаид ирон нывкӕнынады бындурӕвӕрӕг. Абоны бон дӕр кӕй зӕгъын хъӕуы, Къостайы хонӕм цы ирон нывкӕнынады бындур, бындурӕвӕрӕг. Бындурӕвӕрӕг. Еныр алы фыссӕджы дӕр нывгӕнӕг хонӕм уымӕн ӕмӕ дзырдтӕй ныв кӕнынц. Фӕлӕ Къоста ӕцӕг нывгӕнӕг уыди, къистӕй нывгӕнӕг уыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ, иууылдӕр Къостайы фылдӕр хуыдтой ӕмӕ махуыр дӕр ын кодта. Нывгӕнӕг Хетӕджы фырт, художник Хетагуров. Ӕмӕ уый нӕ хъуаджы нӕ уыди. Ставрополы семинары куы ахуыр кодта, йӕ Ахуыркӕнинӕгты нывтӕ Мӕскуымӕ ӕрвыст ӕрцыдысты выставкӕмӕ. Мӕ фыццаг бынат ӕрцахста Къоста, хӕумы студент уӕвгӕ. Мӕ хъӕуы бирӕ нывтӕ исӕфт Къостайӕн. Кӕцыдӕрты дзы зонӕм, сӕ нӕмттӕ ма сын зонӕм. Аргъуантӕн кӕй арызта, уыдоны та йӕ къух нӕ фыста, ӕмӕ мӕ йӕ сӕрмӕ нӕ хаста. Алагиры Лагерь Сивзӕвӕджыхъӕу куы царди, уӕд ӕм уырдӕм цыдысты адӕм, чи ауынынмӕ, чи сӕ хъацыты фӕдыл. Ӕгӕрыстӕмӕй йӕм уӕртӕ Сати хъӕрӕй дыгъуызтӕ ныццыдысты ртӕйӕ, сӕ ӕлдар сын сӕ туг куыд нуазы. Мӕ мӕгуыр рарас кодта, нӕхъӕн 10 боны фӕци Тбилисы, цалынмӕ бахаудта, уӕд генералтӕ уыди бынӕттурӕд. Уыцы генералмӕ Мӕ радзырд алцӕндӕр иутӕ ӕмӕ цалынмӕ уӕдмӕ уыцы Сатихъарӕн уыцы ӕлдарӕн йӕ кой дӕр нал уыдис уыцы ран. Уыдӕттӕ иугӕр фыстӕй баззадысты. О, фӕлӕ мӕм иу лӕг ӕрбацыдис, мӕм хъӕр кӕны Къоста, Къоста мӕ йын. Уый рахъӕр кӕн, о, рахиз мидӕмӕ. О, мӕ дам, ды цӕуылнӕ хизыс, цалхайыс? Мӕнӕ та иу сауджынӕн йӕхӕм худтӕ ахурын. Уыцы ныхас цӕмӕн уыдис? Дины хъуыддӕгтӕ йӕхӕдӕг райгонд нӕ уыди, фӕлӕ сын сӕ закъазтӕ хӕст кодта, уымӕн ӕмӕ йын уыдон дзӕбӕх фыстой. Мӕ йӕ цӕрын хъуыди. О, Къостайы цӕрыны фадат нал уыди, мӕ ныууагъта йӕ ахуыр Петербурджы цыппӕрӕм курсы. Стипендия нал иста, уый дӕр дардыл фарст у. Ӕмӕ цас бафӕрӕзтаид, фӕндаггаг дӕр ын андухъапар радта Ирыстонмӕ цӕугӕ. Мӕ кӕрдзӕны хъӕугъосы аргъуанты фӕндӕттӕ ххӕст кодта мӕ йӕ цард хӕумӕй кодта. Мӕ сыл йӕ къух нӕ фыста. Гъе абон мах нӕ зонӕм, Алагиры аргъуан кӕй сарӕзта, уый историйӕ фыст ӕрцыди, уымӕ ӕмӕ Гагарины хъуыддӕгтӕ фыст ӕрцыдысты, Гагарины ныхӕстӕ фыст ӕрцыдысты Къостайы тыххӕй, фӕлӕ иннӕ тыххӕй йе рнохӕмтӕй ницы уыдис. Йе рнар аргъуан куыд сарӕзтой, Къоста фыццаг ардыгӕй райдыдта йӕ ахуыры хъуыддаг. Йӕ ахуыры хъуыддаг. Хивӕдӕй фӕбӕрӕг Къоста ныв кӕнын бирӕ кӕй уарзта. Доны былтыл, дуртыл нывтӕ кодта взалийӕ. Уӕд мел тедта кӕм уыдис. Ма хохӕн фӕндӕгты разыди Къоста, ӕмӕ йе ныр цыбыртӕй афтӕ куы сисӕм, уӕд Къоста цардӕй ницы федта. Къоста уыди тохгӕнӕг поэт, мӕ тохы мидӕг басыгъди. Тохгӕнӕг поэт. Шамил уыди тохгӕнӕг поэт. Уыдонимӕ хирнабарӕн никӕй. Ӕмӕ Казаны хъӕуы йӕ хорз цардуавӕртӕ Къоста баивта Ацу-ма Марсуйы фӕндӕгтӕй, зындзинады фӕндӕгтӕй. Мӕ йӕ бон кӕдмӕ уыди, уӕдмӕ сыл фӕтох кодта. Ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, нӕ рӕстӕджы уӕззау царды низ ӕрцахста, райста ссыды туберкулез ӕмӕ хӕуимӕ цалдӕр азы фӕфыдӕбон кодта. Ӕмӕ хӕум дӕр Байаты Гаппо егъау ролы схъазыди, сӕхимӕ бакодта рынчынӕй Дзӕуӕджыхъӕумӕ йӕ хойӕн загъта: Дӕ куыст ныууадз, дӕ мызд дын сфиддзынӕн ӕмӕ мын Къостамӕ кӕс. Мӕ уыди Гаппотӕм, цалынмӕ йӕ хо Ольга Лабӕмӕ аласта, уӕдмӕ. Лабӕ егъау кад скодта Къостайӕн, абоны бон уыцы хъӕу хӕссы Къостайы ном. Уыцы ран ис Леонӕн цырт, уыцы хӕдзары и музей, уыцы кӕрт, ома цы зӕхх ӕрцахстой, ӕви у Леоны номыл Маказаны хъӕуы алы аз дӕр Лабӕ, куыд Ирыстон, афтӕ Лабӕ дӕр банысан кӕны Къостайы гуырӕн бон. Черкесскы сӕ къухдариуӕггӕнӕнджытӕ уым сты, фӕлӕ уыдон кӕддӕриддӕр активон хъӕд райсынц уыцы уавӕрты иу цалдӕр хатты дӕр ӕмӕ бирӕ уарзынц Къостайы уый тыххӕй зӕгъын. Бирӕ уарзынц Къостайы ӕмӕ бирӕ рӕтты фыст Къоста кӕмӕн уыди мӕ ис, уыдон сӕхи Мӕгуыр дӕр ма хонӕт, мӕ хуымӕтӕг адӕм дӕр ма хонӕт. Ме рдӕбон куыд загътон раздӕр, адӕм нӕ цӕмӕйты базыдтой, уыдон адӕм афтӕ дзурынц, Ир хуымӕтӕг адӕм не сты. Абайты Уасойы цы адӕм радтой, уыдон хуымӕтӕг адӕм схонӕн нӕй. Нартӕ кӕмӕн и, уыдоны хуымӕтӕг адӕм схонӕн нӕй. Къоста кӕй хъӕбул уыди, уыдон хуымӕтӕг адӕм не сты. Еныр махӕн та Къоста цы ныууагъта? Кӕрӕдзи уарзгӕ цӕрут. Иры фӕсивӕд, ӕфсымӕртау уӕ къухтӕ раттут кӕрӕдзимӕ. Уыцы ӕнгомдзинад хъуамӕ не хсӕн уа, ӕмӕ хъуамӕ нӕ абонмӕ куыд кӕсӕм, афтӕ нӕ ивгъуыд дӕр зонӕм. Къостайы ахуыр кӕнын хъӕуы. Къоста нын алцыдӕр бафӕдзӕхста. О. Ахуыр кӕй хъӕуы, уӕздандзинад кӕй хъӕуы, хъару кӕй хъӕуы, куырыхондзинад кӕй хъӕуы, мӕн дӕр та хӕлардзинад. Къоста сӕ бавзӕрста мӕн сӕ дзӕбӕхӕй ныууагъта. Знагиуӕг ницы сарӕзта ӕмӕ нӕ хӕрамӕй никӕимӕ ныууагъта. Иууылдӕр хӕлардзинад, хӕлардзинад, хӕлардзинад. Ӕмӕ хаусы интеллигенцийы минӕвӕрттӕ Къостаимӕ хӕлар чи уыди, уыдон кӕуылты уыдысты. Ирӕттӕ уыдысты, кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕппӕты фыццаг, фӕлӕ Къостайӕн Къаханов цӕргӕ-цӕрӕнбонтӕм Сыбырмӕ куы стӕрхон кодта, уӕд ӕй Петербурджы йе мбӕлттӕ ивын кодтой. Къоста цал азы фӕци Петербурджы массив раззагон интеллигенциимӕ. Мӕ уыди рынчынӕй дӕр госпитал йӕ цуры уыдысты. Сергей Городецкий. Куы амарди, уӕддӕр ӕм ӕрцыди Городецкий. Хорз поэт уыди. Сӕ факультеттӕн дӕр уыдысты, фӕлӕ ахуыр кодтой иу рӕстӕджы уыдысты тыхджын, тыхджын хӕлӕрттӕ. Тыхджын хӕлӕрттӕ. Мӕ уыдӕттӕ мах хъуамӕ зонӕм, ӕмӕ Къоста, Къоста Къоста у. Иумӕ дыууӕ Ардасен Хазбатырӕй ралӕгӕ. Дзырд Къоста ирон лӕг куы фехъусы, уӕд цынӕгъуызон хъуыдытыл ныххӕцы. Мӕ уыдон махӕй хъуамӕ рох ма уой. Ӕмӕ арфӕ кӕнын нӕ адӕмӕн, нӕ телеэкранмӕ кӕсджытӕн, цӕмӕй сӕ Къостайы хорзӕх уа, Къостайӕн аргъ кӕнын фӕразой. Къоста махӕн уыди нӕ ирон Уастырджи, ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, йӕ бакӕнгӕ хъуыддӕгтӕ махӕй рох хъуамӕ макуы уой, макуы уой. Ӕмӕ уый куы уа, уӕд Къоста цӕрдзӕни немӕ. Къостай куы зонӕм, уӕд не взаг дӕр зондзыстӕм. Ӕмӕ Къостайы дӕр, Къостай дӕр зондзыстӕм. Кӕй зӕгъын хъӕуы, Къостамӕ уыцы фарст никуы уыдис. Секъамӕ и. Секъа йе мдзӕвгӕтӕ иу уайдзӕф кӕны Иры фӕсивӕдӕн худинаг ӕм куыд нӕ кӕсынц, цардбадын фыддӕрадӕн, иу лӕгау куыд нӕ тӕрсы фесӕфынӕй Иры взагӕн. Къоста нӕ рахатыд ацы фарст. Мӕ уый кӕуды хъуыддаг уыди. Йе взаг цуды кӕнӕ йе взагыл уӕлӕхох кӕнынц. Мӕ махӕн абон Къостайы взаг ахуыр кӕнинаг у. Кӕй зӕгъын хъӕуы, цы ирон лӕг уырыссагау нӕ зоны, уый ницы лӕг у, фӕлӕ дыууӕ хатты ницы тауы цы лӕг у, йӕхи взаг чи нӕ зоны. Уӕлдайдӕр махӕн Иры дыууӕ взаги ис, цӕмӕй хӕцӕм уыдон, мадӕлон взагмӕ уырыссаг ӕвзаг, уыдон зонын алкӕй хӕс дӕр у. Фӕлӕ фыццаг бынаты мах кӕддӕриддӕр уый закъон уал нацийӕн дӕр афтӕ у. Фыццаг бынаты дын хъуамӕ лӕууа мадӕлон ӕвзаг. Мӕнӕ Иры мадӕлтӕ сӕ сывӕллӕттӕм иронау куы дзуриккой, уӕд мӕн ацы ныхас паддзахиаг нӕ кӕнид не взаг мӕлы. Скъолатӕ ма, университеттӕ ма ӕндӕртӕ хӕдзары раз ӕдых сты, хӕдзар тыхджын у. Хӕдзары иронау ныхас куы цӕуа, уӕд дзы Къоста дӕр уыдзӕни алцыдӕр. Ӕз алы хатт ӕви дзурын, сымахӕн хӕдзари Нартӕмӕ Къоста кӕмӕ нӕй. Мӕ Къостайӕн йӕ фондз томы нӕ ирон фӕндыр алы хӕдзары дӕр хъуамӕ уа.